Jephru luku bai chongjak adong lukuni kokno uansugwi haphung hatai bakhogwi lukuni jwngjal chernani ongkhoro, aphuru lukurok obo hai adong manwi belaino khom khom wngjago khano. Obo haino mangpli kasai phaikha 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency amchaio. Kami amchaini jwngjal kotorrok wngkha lamani sep kwrwi, twini sep kwrwi, chwngpherang kaham sep kwrwi, kaham sakhamni sep kwrwi, kaham rwngnokni sep kwrwi. O kokrokno uansugwino hakchal hakchal himwi haphangni samung tangnai adongrokno logi twiwi tei amchaini hodani samung tangnairokno logi twiwi lukurokno sep rwnani bagwi sogwikha sakbaithangni amchai Bilaikang kamio. Nainaidi amchaini MDC Utpal Debbarma tamo sakha. 250 feet approximately. অনেক বড় পাথর জমাইটা। Omo hwnkhe sorani twi, mane chwng sor thangwi lake khe kaisa tongo oro. Okay, how far is it from here? 30 meter. 30 meter, okay. Ei twi sa pugir tong. Sakani simi bahai khe twi phaikha aro. Basically means, mane oro phano ban kharijak kha, ban khaiwi khitar tongjak kha. Main created bli na? Hwnkhe bono chwng wngkha khaikha chamber rok swnamkha, initial filter swnamjak tongo aro bwskango. Okay. Gravels rok rijak, cutting rok rijak, cutting rok filter khaiwi initial twi phaikha. Hwnkhe tabuk omo hwnkhe chini filter wngkha ta, filter cum storage water. O ek number puila hapnai aro. Okay. Chamber, tinta chamber tongo oro. Puila aro twi hapnai korong khe je chwng pathor nungmani. Kotor kotor pathor korong nai oro, chamber o. Gravels. Puja wngkhe twi korong. Hating korong. Chamber, chamber wngkhe. Hwnkhe omoni kotongo chamber tola. Motor je khainai aro jana kuthuk khe tongkha. Okay. Sam swnamjak. Okay. Sam ni simi solar bai oro simi je Sintex tongmani saka o. Bwswk feet wngnai? Bwswk feet wngnai? Oro approximately 50 feet. Meter o hwnkhe. Actually, chini schedule ni mote tini chwng Belaikang kamio phaijak, which is around 25 kilometer lengnai o jaga o. On foot chwng phainani nango minimum 2 hours, kanani phuru minimum 3.5 hours nangnai. As I said, agio bo chini amchaio twini problem belai kheno tongo. Athromura bo kaisa. Chwng tini nailaikha, o engineer bo mangnwi tongo, DWS Mongia block ni, Mongle SD, sorry, Mongia SDO ni. Tabuk o jani simi around 300 meter tolao twi tongo. A jani simi tikita saka o thangwi chwng manwi o twi romdi 25 meters rok wngnai. First phase borok jaga filter khainani kok, aboni yagulo tola phai borok khlainani kok. Accordingly, chini mo solar panel bai khe borok twi sochanai. Twi sochawi borok saka o stock khlainai. Saka o stock khlaiwi borok all the household o borok distribute khlainai. Abo wngkha innovative kaisa project. Tamo phano complete ya kho because of many reasons, but borok ano assurance rijak within 3 months, within 3 months. 1 month. Within 1 month borok complete khlainai. Kaitorni hamari bai chwng borok complete khlaikha hwnkhe mo amchaini bororok twi alaida maya phano at least twi kwkrwk, twi kaham borok man nwngnai. And abono chini aim and objective. Tini ang simi ya, including the entire DWS ni staff rok, borok bo belai kheno serious, belai kheno concern. Borok bo kaisa goal twi no phai o jaga o, otherwise I don't think anyone 2 ghonta rok himwi o da phainai hinwi. Chwng noted khai, note khaikha abono, it has been noted. Ang next week o no mono twi salainai concerned department bai. Reason simani ulo chwng tamo khlai man chwng nainai. Tumung electric department current rohorwi maya hwnkhe chwng alternative ni bagwi uansuknai, solar rok da rimana bo chwng nainai. In fact, ang already solar department ni borok bai kok salaijak. Je jaga current sogwiya, they're very much willing to help, borok very much rinani bagwi bo tiyar tongo.